Heloin pen putame ni atum putame nangchetongdunlo. Prime Minister Narendra Modi aphan ketheklongle lapuson kali de Karbi Anglong kapachingthurji avarsai pine jumesen alamthe mate Karbi Anglong aphan Hemprek aputhak putame ningje ponji mane pensi ala penang atum ke-ongdung atum abangke labangso ningje chethe pensi alangliphan chonghong. Lasi non puthot ilitum arjuthu. Karbi Anglong Autonomous Council a homosti sirkep number 9 Amreng constituency. Nang kodak si kedam. Nelitum ladak East Karbi Anglong lo pini la India Prime Minister Narendra Modi akehai kevangji aprogram si nangkedo. Kevangji aphan nanglang chon mate kopi aputhak? Aputhak abang lason la, alangli inut India angkangpi a Prime Minister nangdar apotsi Karbi Anglong lapen jila arat atum ajak dingpui pen kachesong mate akar-i Autonomous State labangso aputhak mane ning samji alam than kai mane pusi kevang. Karbi dunia pasi kevang. Di Prime Minister kevang, just ke theklongle pin lang chong, nanglang chon ma mate kopi bang. মানে হাবি হৈ তাৰমানে Chetongdun nang. Oh. Anat alangliphan mane ning kachethe dolo mane pini kadokave press media along katheklonglo. Je anuttin asong sitame pini la aputhak abang memorandum pidun nangji. So, jadi pini alangli labangso Article 244A aputhak ningje ponji mane puthot nangtum ning kethe ma mate kopi bang. Lasi ning kethe si ning kevang. Doctor, mane Prime Minister Narendra Modi pusitame alangli tu arni mane mate jumesen mane alangli Karbi Anglong aphan kachingthur avarsai putame eson dak jumesen than ponji mane pusi alanglitum habe kethe mate pinpo mar atum pen pusitame labangso ning kachethe kedo pensi pini labangso ahongjai along nangchetongdun pusi alangli mathanlo. Lasi non puthot ilitum arju ponji sinang. Lasi non puthot ilitum arju ponji sinang. Anatum konat havar tong tong. Nelitum Amri Rongbong pen. Amri Rongbong pen. Tangte non kodak si kapaleji pulo nang? Nelitum la pini hala Prime Minister program along nelitum la Karbi jutang, customary law court atum nangchetongdun nangji pusi nelitum dak Ri Bhoi along nangchetong. Ante nangchetongdun nangji pu chok to, nang ma mate Modi, Prime Minister Narendra Modi, Karbi Anglong aphan pini lamthe aphan, message aphan pitang mane puthot nangtum kevang. Kali alangliphan ning aklong pen choro ke nelitum la Karbi aron par atum la dolo. Lasi alangli nelitum aphan dak keduk kelak alongri along ba ajila along ang se pajingthur aphan lapen nelitum kemang la Karbi akhei atum kemang la hedi pharo hini ra tera phli, so 244A, laso nangpachun kang asonte nelitum la Karbi aron par atum ta ning aklong pen ningthe ponpo pusi pini alangliphan chonghong ding. Choro party ma. Prekjam, prekjam mate heloving, heloving pen kethe keding mate rong rup pen putame pinpo mar habe kethe putame vanglo. Lasi alanglitum aphan putame ilitum lam ethe theni arju ponji sinang. Nangli konat havar? Oh, nelitum Rongkhang pen. Rongkhang pen di. Oh. Tangte kodak si non kapaleji pulo nang? Non kapale la ali Modi along kachetongdun nelitum ta. Modi along kachetongdun. Tangte Modi aphan nangtum kopi ning kachethe pensi chetongdunji pulo? Mane Modi aphan ning kachethe abang non pu ala Prime Minister bilang ko. Dia dang dang. Tangte alangliphan kopine lam jumesen ningje kangji pu tong nangtum kevang ma mate just kopisi ningje kang ma pu aphan lo mate kopilo? Oh, lata nelitum laso alam ta. Sangdak, neli alam ningje kangji mene pusi lapen ta nelitum ta di, Anglong arat kachetong. Pini aprogram amei along si dolo neli. Lasi non nelitum rat than ke pini alam karju ponji do, lasi nelitum arju ponpo. Nangli konat lo dampo? Kopi meeting ni? Kopi meeting lo pini ke? Delhi pen lagi thek, komat lo kevang? Prime Minister, Prime Minister Modi si vang. Modi. Modi vang bo dak rat than kopilo? Ante nangtum kematha pen kopilo? Ilitum kematha nangtum do, meeting nangtum ni, nangtum laso alam chot. Komat lo, nangtum sai? Rong asor lo, leader atum lo. Ko arju ponpo, non dak Ri Bhoi aklam along pen. Ante komat dak nangthan meeting do? Rong asor chethan senai tu. Ante komat pulo dak vang ke? Modi si vang. Modi komat lo? Iya, India angkang nangkethenei. Kopi akethe vang India angkang ke? Chikung nilo nil gila. Pahin mana tu kontrol lang. Alangtum pitong thak pamthi ne la. Ani, nangtum ke konat lo jani? Oh, komat ke meeting dak ke? Ha? Kopi ha? BJP meeting. Kopi meeting? BJP meeting dei. Ada Prime Minister aphan nangli chini? Chini. Ante kopisi alangliphan, kelangliphan tong kevang ma mate kopi aphansi kevang lo? Theklong le penang pusi. Choro parlo alangli Prime Minister Narendra Modi aphan theklong le pen lasi kelangji pusi inut abang pi panang thaklo. Lasi non puthot le tum arju pon-ik sena. Pusek lo. La, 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 la. Chalo, apu chukla. Shooting henta havar pen. Konat lo kedam pusi kevang? Meeting itu. Modi aphan theklong le pen long. Parlo. Lasi havar tin men kevang putame Modi aphan theklong le pen lang pen kelang atum ta dolo. Lasi puthot anut kaprek mate abangphu kaprek abangpi kaprek aphan itum arju pon-ik sena. Latum an arju cholo ya. Nangli konat havar pen tong kevang? Hamaya constituency. Non nangli kodak si kedam, kodak adim lo dak? Kedam mai meeting lo si van. Ante Narendra Modi aphan kelangliphan tong kevang mate nangli kopine akemang akar-i, son Karbi pine son dom? Kemang mane kedam kipi ma kani so lam ke Karbi aphan si kevang. Lam Karbi aphan si kevang dei. Ante Narendra Modi adak vang pen kopi kethan ma pusi nangli pang ma padam lo. Pine ning kachethe, kopi aputhak vang lo? Kopi aputhak mane dak Karbi Anglong kosong, kopi kosong, kopi aputhak lai. Hindi ma padam to. To. Direct api. Nangli konat havar pen si kevang? Karbi Anglong. Karbi Anglong mane West Karbi Anglong mane East Karbi Anglong. India mane. Konat lo kedam? Ya, meeting lo. Oke, meeting. Karbi. Tim Kumar, tim kita si. Tim Kumar. Karbi, Karbi ini. Komat lo ante dak kevangji pu ke? Modi. Modi. Modi aphan ke kopilo nangli ning kethe? Ning kethe ke lam kethan Karbi atum di. Kopi alam kethanji ma, tong Karbi atum ma mati. Kelang ide. Choro parlo. Amri ahin pen kevang atum putame habe atum pen putame Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong aphan kapachingthur mate Hemprek abha ethe bak jumesen ningje kang mane pusi alanglitum ning kachethe pensi nangchetongdun pusi alanglitum pen than pachinipo. Lasi non puthot ilitum abangphu kaprek mate abangpi kaprek aphan arju pon thuik sena. Nangtum konat havar pensi vang? Itum ke Sarkotera havar pen, Sarkotera. Ada non kopi akam si dak kevang? Itum ke dak meeting nangtum si vang. Meeting nangtum ma mane nang Karbi atum? Kalau Karbi atum itum pulo sa, Karbi atum. Ke dak komatsi kevangji pulo? Kevangji ke nelitum aphan nangthan ke Modi si vangji. Ke Modi vangji pu, Modi aphan kelang tong vang ma mate Karbi Anglong aphan kopine jumesen ning apatheklong alam ningje kang mane tong Karbi ta, atong ma. Ola so, laso ningje. Nangli ta kodak havar pensi vang? Kuliah pen. Kuliah sedeng terang lo. Ke non ke nangli kodak si pali di? Neli dak meeting an nangkelang dun. Mane neli abang ke ini jumesen jumesen lang nangji mane video lasi. Jumesen mane kopi aputhak abang si jumesen? Jumesen ni mane pini monit aphan kereng abar sai pini pajirji lahai pini pini ma ya lahai. Lasi jani dun dun chini na ko ya. Party lo ni. আমি বহুতো ৰাইজক আগুৱাই আহিবলৈ অনুৰোধ জনালো। বহুত খালী ঠাই আছে, আপোনালোক